Abamenyi ane nabaaki chikura korwa ase eward ya Sensi egotoka ime y'ebunge ya Kitutu Chache North ecounty ya Kisii nigo baborigwe koba maiso gochia ase abarai baria bakageire buna nigo bagendererete kobeka emeroberio y'okorigia kogora chikura korwa isiko. Akogekeria egekora ekio noyo obwate eganga y'okoria ekerogo ekio Josephat Ateka Rori nigo bono ogoteba buna ekerachie koirana magega gose egekora ekio nigo kerachie koirania amagenderero magega. Tiga ng'ire chingaki echi koira egento kegendererete ase ward ekiara, ase eng'encho abanto bakare korusigwa chiward chinde ching'ao bache korechesta chikura chiabo ase ward. Egento eke gekoma ekio omorai ochorwa, takorigereria abaibori baria ba ase ward, tochaka goakana edeni abanto baria arentete korwa isiko bacha korechesta chikura, bachete korechesta chikura ime ya ase ward. Egento eki nakeirire ekiara, naki oroche amagenderero amange atenenete, oise korigereria amagenderero buna amache a Nyamukumba water project, iga ateneine. Nyabworoba dispensary iga eteneine, amache atakeire korwa kiong'anyo ache esensi agende kio egeturi ache engotogoti iga ateneine, otamaki korigia amache amange kogenda chinsemo technic iga eteneine, dispensary iga eteneine, esababu omorai oikaransete ekerogo ogende origie abanto korwa isiko bamoakera chikura, abanto ba sense ward bare abaibori ba sense ward mbakonyora ribaga ne chinsa chisaine chiogochora omorai oria batagete orabarentere amagenderero ase eward eyio. Igo egento eke nakeire nakeragire ekiara abarai gaki abaibori baria ba seito ba sense ward keganereri naende mokeire ekiara egere nari torachore omorai totagete. Mbuya mono abanto bane ba sense ward.